Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз, базонгӕ ут паддзахад Аланийы ӕрцӕугӕ цаутимӕ, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Хуымӕтӕг адӕймаг, хъӕздыг миддуне ӕмӕ сыгъдӕг зӕрдӕйы хицау, ныфсхаст ӕмӕ адӕмуарзаг. Йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодта райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнынӕн. Хъӕбатыр хӕстон Гуыбаты Давид Ширимӕ лӕггӕдтӕн хус ныхӕстӕй нӕй радзурӕн. Абон хиуӕттӕ, ӕмгӕрттӕ, ӕввахс адӕм ӕмӕ бӕстӕйы къухдариуӕгад стыр рыстзӕрдӕйӕ йе нусон бынатмӕ афӕндараст кодтой Ирыстоны хъайтар фырты. Фӕлӕ йӕ рухс ном цӕргӕйӕ баззайдзӕн, чи йӕ зыдта, уыдон зӕрдӕты. Давидӕн фӕстаг хӕрзбон загъта нӕ исӕн къорд дӕр. Абон сӕдӕгай адӕймӕгтӕ ӕрбацыдысты, цӕмӕй фӕстаг хӕрзбон зӕгъой Ирыстоны аккагдӕр фырттӕй сӕ иу Гуыбаты Давид Ширимӕн. Уый фӕмард сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы. Зианмӕ ӕрбацыдысты республикӕйы къухдариуӕгад президент Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕвар Мурат Кулахметов, парламенты ӕхсӕнады уӕнгтӕ, стӕй ӕфсӕддоны бинонтӕ ӕмӕ хӕлӕрттӕ. Йӕ раныхасы Гаглойты Алан ӕрымысыд фӕмардуӕвӕг хӕстоны хъӕбатыр фӕндаг ӕмӕ сгуыхтдзинӕдтӕ. Хъӕуитӕ бынтон гыццылӕй зонӕм иуылдӕр. Сохъхъантӕ солдар. Мӕймӕ у кӕстӕр. Мӕнӕ дыууӕ мӕйы фӕстӕ. Юбилей снысан кодтаид. Фӕлӕ йын хъыгагӕн нал бантысти. Ахӕм категориямӕ хауди кӕсел, ӕвӕццӕгӕн алцыдӕр фидыдта. Хынджылӕг дӕр, галиу ми дӕр, хыл дӕр, алыппӕт дӕр. Мӕ хъуыддаг уый мидӕг ис мӕм. Мӕсты мӕм зӕрдӕ никуыд уӕззау кодта, сфӕнды дӕр-иу куы зыдта йӕ хынджылӕгӕй йӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕ уӕддӕр. Службӕйы рӕстӕджы Давид райста ӕхсӕз паддзахадон ӕмӕ 11 ведомствӕйы хорзӕхы. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг ӕрдзырдта Давиды архайдыл сӕрмагонд ӕфсӕддон зонӕйы, зӕгъӕуыд хъайтардзинады дӕнцӕг. Ныццыдис Украинайы зӕхмӕ дӕр, мӕнӕ уыцы майдантӕ сӕ ӕлдар журӕг сты, ӕвӕццӕгӕн, зӕгъӕлы сӕ нӕ дӕттын байдайын. Уым дӕр йӕхи равдыста, куыд ирон лӕппу, куыд хъӕбатыр лӕг, ахӕмӕй. Фӕлӕ хъысмӕты гъатыр вӕййын байдаймӕ. Хъыгагӕн, абон иуылдӕр басыдыстӕм сӕ мӕн хӕрзбон зӕгъӕм. Йӕ фӕстӕ кӕйдӕриддӕр уӕз уыдоныл сӕдӕазмӕ хъарм куы кӕсӕд, сӕдӕгтыл кӕдӕм ссӕуын. Ширин уыд ахӕм адӕймаг, кӕцы царды арӕх нӕ фембӕлы, ныфсхаст ӕмӕ адӕмуарзаг. Профессионалон развӕдсгарӕг ӕмӕ фӕлтӕрдджын хӕстон, уый йӕ цард ӕнӕхъӕнӕй дӕр снывонд кодта райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнынӕн. Давидӕн ацы бонты хӕрзбон загътой Дзӕуджыхъӕуы афицерты хӕдзары дӕр. Фӕстаг хӕрзбон зӕгъынмӕ йӕм сӕрмагондӕй Мӕскуыйӕ ӕрцыд дохтыр. Уый куы фӕцӕф, уӕд ӕй Гуыбаты хъайтар лӕппу цалдӕр километры фӕхаста йе рагъыл ӕмӕ йын афтӕ фервӕзын кодта йӕ цард. Дарддӕр хъуыстгонд у Давид Волновахайы цы диссаг равдыста, уый дӕр. Фервӕзын кодта сылгоймаджы, кӕцы авд боны дӕргъы уыд йӕ хӕдзары пырхӕнты бын. Алы хатт дӕр цӕттӕ уыд ӕххуысмӕ фӕзынынмӕ. 2002 азы пандемийы тӕккӕ тӕмӕны Давид уыд фыццаг волонтертимӕ, бацыд Сырх зонӕмӕ дохтыртӕн ӕмӕ пациенттӕн баххуыс кӕнынмӕ. Райгуырд Цхинвалы 1480 азы дыууын дыккӕгӕм майы. Уый йӕ чысылӕй фӕстӕмӕ зыдта, хӕст ӕрмӕст тӕссаг дзырд кӕй нӕу, кӕцыйы фенӕн ис телевизоры, фӕлӕ царды карз ӕцӕгдзинад. 1489-ӕй 1492 азмӕ йӕ уарзон Ирыстоны зын дуджы сывӕллонӕй уый бирӕ хӕттыты каст мӕлӕты цӕстытӕм ӕмӕ йӕ сабибонтӕ ӕрвыста ныккӕнды. Уӕд Давид бамбӕрста, адӕймаг ӕрмӕст йӕ райгуырӕн бӕстӕ хъуамӕ ма уарза, фӕлӕ хъахъхъӕнынмӕ дӕр уа цӕттӕ. Ширим дӕсниад равзарыныл бирӕ нӕ хъуыды кодта, сси афицер, развӕдсгарӕг. Службӕ кодта Мулдарты Зелимы номыл сӕрмагонд батальоны ӕмӕ хъӕбатырӕй рацыд 2004-ӕм, 2000-ӕм хӕсты азтӕ. Уӕрӕсейы Федераци нын нӕ хӕдбардзинад куы банымадта, уӕд ӕнхъӕлдта хӕсты кой фӕстийӕ кӕй баззад. Фӕлӕ Донбассы цаутӕ уӕлӕнгай зӕрдӕйы йӕ хастимӕ нӕ ныууагътой. Уым сабыр цӕрджытӕ мӕлын куы райдыдтой, уӕд Давид уыд Хуссар Ирыстонӕй уырдӕм ӕххуысмӕ чи ацыд, уыцы фыццаг волонтертӕй сӕ иу. Ӕрмӕст мыггӕгтӕ нӕ, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, абон Ирыстоны иу хӕдзарвӕндаг дӕр нӕй, кӕцы фехъуыста ацы стыр уӕззаудзинад ӕмӕ цӕссыг нӕ рыппӕрста. Адӕймаг кӕцы ӕдзухдӕр иста фарсмӕ, ахӕмӕн мысынц Давиды суанг ӕнӕзонгӕ адӕм дӕр. Сыгъдӕгзӕрдӕ, хуымӕтӕг, фӕлӕ ахӕм хъӕзныг миддунеимӕ, кӕцыйӕ нӕ фидар удыхъӕд никуы фӕтасыд цыфӕнды уӕззау рӕстӕджы дӕр. Давиды шы базыдта. Райгуырдис сӕрынмӕ, уарзта сӕрд. Мӕ куыд уарзта сӕрд, йӕ алыварс чидӕриддӕр уыдис. Афтӕ йӕхи уарзын кодта. Мӕ Ирыстоны кӕмдӕриддӕр лӕууыдис, ауым ахӕм бынат нӕй мӕ йӕ кӕм нӕ уарзтой, кӕм ыл нӕ цин кодтой. Мӕнӕ йӕ тӕккӕ дӕр фехъуыстой йӕ уӕззау хабар. Мӕ сын тынг уӕззау хабар скодтай, Давид. Стыр хъарм фӕд ныууагъта йӕ фӕстӕ ӕвзонг лӕппу. Ӕххуысхъуаг чи уыд, уыдонӕн кӕддӕриддӕр ӕххуыс кодта. Давид фӕци уӕззау цӕфтӕ, фӕлӕ та-иу ногӕй йӕ къухмӕ райста хӕцӕнгарз ӕмӕ аздӕхт йе мбӕлттӕм. Архайдта иууыл карздӕр бынӕтты. Уый тох кодта рӕстдзинады сӕраппонд, йӕхи бахъахъхъӕнын кӕмӕн нӕ бантыст, уыцы сабыр цӕрджыты сӕрыл. Гуыбаты Давид йӕ цардӕй ахицӕн, фӕлӕ йӕ фӕстӕ уыйбӕрц хорзӕх ныууагъта, ӕмӕ чи зыдта, уыдонӕй алкӕмӕн дӕр йӕ зӕрдӕ фӕхъӕдгом кодта. Цалынмӕ Давиды хуызӕн гуырдтӕ ис, уӕдмӕ цӕрдзӕн Ирыстон. Давидыл цыд 44 азы. Баззад ын чызг. Йӕ ӕфсӕддон хӕс ӕххӕстгӕнгӕ, цы хъӕбатырдзинад ӕмӕ ӕхсардзинад равдыста, уый тыххӕй Гуыбаты Давид йӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыд сабырдзинады номыл хӕстон фӕллойады майданӕй. Кад ӕмӕ дын цыд, ирон хъайтар. Сӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ фидар удыгъӕдӕй номхӕссӕн фӕуыдзысты фӕлтӕртӕн. Арадон хатт та президент Гаглойты Алан фембӕлд сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕй дыууӕимӕ. Президент бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕфсӕддонтӕн ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта паддзахадон хорзӕхтӕй. Церемони уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Президент Гаглойты Алан фембӕлд сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисджытӕ Коцты Алан ӕмӕ Тедеты Сосланимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг бузныджы ныхӕстӕ загъта ӕфсӕддонтӕн сӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй хӕстон хӕслӕвӕрдты рӕстӕджы. Гаглойты Алан банысан кодта сӕ ӕнувыддзинад райгуырӕн бӕстӕйыл, бахахх кодта иумиаг хъуыддагмӕ сӕ хайбавӕрды ахсджиагдзинад. Президент ма бафтыдта, зӕгъгӕ, бӕстӕ сӕрыстыр у йӕ хъайтартӕй, ӕмӕ сӕ фӕразондзинад ӕмӕ фидардзинад алкӕмӕн дӕр сты фӕзминаг. Ирон лӕджы ном хӕссут, бӕрзондӕй цы дардтой, уыдон лӕппутимӕ, ӕфсымӕртимӕ иумӕ. Махӕн та нӕ хӕс у, цӕмӕй гӕнӕн уӕвгӕйӕ нӕ бон срӕсугъд ӕрхӕц кӕнын уӕддӕр. Къухтӕ бын кӕнӕм ма фӕкӕсын нӕ бон кӕм у. Мӕ цӕрӕнбонтӕ бирӕ уӕд, фыццаджыдӕр нӕ фӕллойдзут, стыр хъуыддаг аразут, стыр хъуыддаг вазыгджын, ахсджиаг. Нӕ хъыгагӕн уынӕм, ацы фсымӕртӕ фесӕфтам. Хӕстонтӕ дӕр сӕхи рады бузныг загътой Гаглойты Аланӕн, сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисӕг ӕфсӕддонтӕн йӕ ӕппынӕдзух хъусдард ӕмӕ ӕххуысы тыххӕй. Сӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ хъайтардзинады тыххӕй сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы рӕстӕджы президент уынаффӕмӕ гӕсгӕ уыдон хорзӕхджын ӕрцыдысты паддзахадон хорзӕхтӕй. За мужество и отвагу, проявленные при исполнении воинского долга в ходе специальной военной операции, наградить медалью «Защитнику Отечества» Кочиева Алана Ведиговича. Алан, какой-то За ратный труд во имя мира Тедеева Суслана Ильича. Руслан Чертхъоты Регина, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд. Абон. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта ӕхсӕнадӕмон змӕлд Ирыстдӕр Ныхасы хуссарирыстойнаг хайады сӕрдар ӕмӕ нӕ республикӕйы ӕртыккаг президент Тыбылты Леонидӕн йӕ райгуырӕн боны цытӕн. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг стыр аргъ скодта Тыбылты Леониды архайдӕн, куыд бӕрнон паддзахадон куысты, афтӕ ирон адӕмы национ ӕмӕ культурон хӕзнатӕ бахъахъхъӕныны хъуыддаджы дӕр. Ӕмӕ йын загъта ӕнӕниздзинад, хӕрзиуджыты ӕмӕ фидар удыхъӕды фӕндиӕгтӕ. Президент Гаглойты Алан раарфӕ кодта Уӕрӕсейы паддзахадон академион стыр театры генералон директор Гергиты Валерий ӕмӕ театры коллективӕн йӕ сырӕзтыл 250 азы сыххӕсты цытӕн. Арфӕйы дзырдӕуы, дыууӕ ӕнусӕй фылдӕр стыр театр баззад уӕлдӕр дӕсныйады символӕй, уырыссаг аивады традициты хъахъхъӕнӕгӕй ӕмӕ дунеон музыкалон культурӕйы флагманӕй. Стыр театр дарддӕр дӕр лӕггад кӕд нӕ дунейы аивадуарзджытӕн, мӕ зӕрдӕ уын зӕгъы ноджы фылдӕр ӕнтыстытӕ, дзырдӕуы президенты арфӕйы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ республикӕмӕ кусӕгон балц ӕрцыд Уӕрӕсейы историон ӕхсӕнады правленийы сӕрдар ӕмӕ Фыдыбӕстӕйы историйы фонды ӕххӕстгӕнӕг директор Гӕгкуты Руслан. Уазӕджы йӕхимӕ райста президент Гаглойты Алан. Фембӕлды ма хайад райста Уӕрӕсейы Федерацийы Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Гасситы Знауыр дӕр. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг уазӕгӕн загъта бузныджы ныхӕстӕ нӕ республикӕмӕ йӕ хъусдард ӕмӕ иумиаг проекттӕ реализаци кӕнынмӕ йӕ цӕттӕдзинады тыххӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта Хуссар Ирыстоны уагъдцӕуӕг мадзӕлтты ахсджиагдзинад, кӕцытӕ здӕхт сты историон мысынад бахъахъхъӕнынмӕ ӕмӕ гуманитарон ӕмархайд рӕзын кӕнынмӕ. Уый банысан кодта, республикӕйӕн уӕлдай ахсджиаг кӕй у Уӕрӕсейы историон ӕхсӕнадимӕ ӕмархайд. Хочу вас поблагодарить, то, что находите время, приезжаете в республику, проводите такие важные значимые мероприятия. Для нас это очень важно. Мы вместе родились в одной стране, выросли в одной стране. История нас разделила де-юре, но де-факто мы, каждый житель Южной Осетии считает себя частицей большого общего русского мира, большой общей истории. И наши парни даже на поле боя показывают, что мы ценим нашу историю и никому не позволим переписывать. Президент ма бузныджы ныхӕстӕ загъта Гӕгкоты Русланӕн республикӕмӕ йӕ хъусдард ӕмӕ фӕсивӕды хсӕн патриотон хъомылад рӕзын кӕнынмӕ здӕхт иумиаг проекттӕ сӕххӕст кӕнынмӕ цӕттӕ кӕй у, уый тыххӕй. Йӕхи рады Гӕгкоты Руслан банысан кодта историон ахуырады фадыджы Хуссар Ирыстонимӕ ӕмгуыстады бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ бахахх кодта, ацы куыст дарддӕр дӕр конд кӕй цӕудзӕн. Мы активно взаимодействуем уже на протяжении нескольких лет и обязательно продолжим это взаимодействие самое активное. Сегодняшний круглый стол – это только одно из тех мероприятий, которые мы вместе сообща проводим. И, конечно, мы стараемся максимально подключать юго-осетинских историков к тем большим проектам, которые в России реализуются. Фембӕлды рӕстӕджы Гӕгкоты Руслан президентӕн балӕвар кодта Уӕрӕсейы историон ӕхсӕнады бацӕттӕгонд зӕрдылдарӕн рауагъд. Ӕмгуыстады ӕмӕ гуманитарон бастдзинӕдтӕ фидардӕр кӕнынмӕ хайбавӕрды тыххӕй президент Гаглойты Алан Гӕгкоты Русланы схорзӕхджын кодта Хӕлардзинады орденӕй. Четхъуты Регина, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд. Абон. Осетины в веках российской военной славы тымбыл фынджы куысты ахӕм номимӕ хайад райстой уӕрӕсейаг уазджытӕ, нӕ интеллигенцийы минӕвӕрттӕ ӕмӕ сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ. Ӕрӕмбырдуӕвджыты рдыгӕй банысан ӕрцыд ирон адӕмы хъӕбатырдзинад, стӕй дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ фидардӕр кӕныны нысанӕн ахӕм мадзӕлтты ахсджиагдзинад. Тымбыл фынгмӕ хуынд ӕрцыд нӕ исӕн къорд дӕр. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд тымбыл фынг «Осетины в веках российской военной славы», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Тымбыл фынджы фӕлгӕтты уагъд ӕрцыд презентаци Уӕрӕсейы историйы ӕхсӕнады правленийы сӕрдар, Фыдыбӕстӕйон историйы фонды ӕххӕстгӕнӕг директор Гӕгкуты Русланы чиныг «Воспоминания Николая Александрович Бегаевӕн». Тымбыл фынгмӕ ма хуынд ӕрцыдысты цыппӕрӕм ӕфсӕддон базӕйы службӕгӕнджытӕ, кӕцытӕ хайад исынц сӕрмагонд хӕстон операцийы зонӕйы. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысм ӕмырӕй алӕугӕ ссардтой фӕмардуӕвӕг хъайтарты рухс нӕмттӕ. Бацӕуӕн ныхасы университеты ректор Тедеты Вадим банысан кодта абоны мадзалы ахсджиагдзинад, афтӕ ма ирон адӕм кӕдфӕнды дуджы дӕр кӕй лӕууыдысты ӕфсымӕрон уӕрӕсейаг адӕмы фарсмӕ. Самое главное в том, что осетины кровью доказали братство с Российской Федерацией, причем в разные периоды, во времена Российской империи, в период Союза Советских Социалистических Республик, в новейшей истории. Я всем желаю скорейшего окончания специальной военной операции, но с нашей абсолютной победой. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Аланы номӕй мадзалы хайад исджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта президенты уынаффӕгӕнӕг Коцты Константин. Воины Осетии вновь подтверждают верность воинскому долгу, показывают пример беспрецедентного мужества и самоотверженности, демонстрируя всему миру, что воинские традиции предков живы. Осетинские подразделения славятся своей дисциплиной, выдержкой и мужеством. Командиры отмечают особую стойкость осетинских бойцов, их умение сохранять хладнокровие и действовать в самых сложных условиях. Подвиги героев СВО продолжают летопись славы. Тымбыл фынджы куысты хайад исджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ загъта хӕдбар паддзахӕдты ӕмхӕларады фӕсарӕнты цӕрӕг ӕмзӕххонты ӕмӕ ӕхсӕнадӕмон гуманитарон ӕмгуыстады федералон агентады сӕргълӕууӕг, уӕрӕсейаг журналист, паддзахадон, политикон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Евгений Примаков. Сердечно приветствую всех, кто собрался сегодня в Цхинвале, городе, чья история наглядно демонстрирует прочность связи между Россией и Осетией. Многовековой путь наших народов выковал образ осетин как нации героев и полководцев. Еще в конце XVIII века горцы спускались с ущелий на равнины Северного Кавказа, чтобы охранять военно-грузинскую дорогу вдоль Терека. Служили в конвое командующих войсками на Кавказе. В историю Российской империи вписаны имена таких осетинских военачальников, как Баева, Кусова, Абациева, Мистулова. В советскую эпоху прославились генералы Плиев, Хитагуров и Мамсуров. Великая Отечественная война хранит память о подвигах Астаева, Дзусова, Качиева, Кисаева и Цховребова. В современную книгу воинской славы нашей страны добавили новые строки Тибилов, Бугаев и Марзоев. Россотрудничество считает своей важнейшей задачей проведение таких встреч, честных, научно обоснованных, нацеленных на защиту исторической правды и ее передачу молодежи. Уый фӕстӕ ныхасы рацыд чиныджы автор, Уӕрӕсейы историон ӕхсӕнады управленийы сӕрдар, Фыдыбӕстӕйы историйы фонды ӕххӕстгӕнӕг директор, историон зонӕдты доктор Гӕгкуаты Руслан. Уый банысан кодта, ирон адӕм цы хъару ӕмӕ хъайтардзинад ӕвдыстой зын рӕстӕджыты, уый. Осетинский народ всегда славился своими богатейшими воинскими традициями, которые сохранялись и приумножались веками и передаются из поколения в поколение. Самые тяжелые периоды нашего прошлого, когда России приходилось отстаивать свою независимость на поле боя, воины из Осетии в рядах русской армии, Красной армии, российской армии проявляли и проявляют недюжинное мужество и подлинный героизм. Во многом именно это боевое братство постепенно сближало русские народы, народы России и осетин. Хуссар Ирыстоны фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Джиоты Ӕхсар бузныджы ныхӕстӕ загъта мадзалы организатортӕн ӕмӕ банысан кодта, абон махӕн ахсджиаг кӕй у, истори аивын кӕй фӕнды, уыдон ӕнӕраст архайдтытӕ бауромын. Что касается о вкладе осетин в русскую военную славу, то здесь уже об этом говорилось, и исторические факты являются научным свидетельством тех событий и той политики, которая у нас менялась. И сегодня на полях специальной военной операции это опять и вновь демонстрируется. Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар Уӕрӕсейы Федерацийы Гасситы Знауыр банысан кодта, стыр ӕхсызгон ын кӕй у Хуссар Ирыстоны уӕвын ӕмӕ банысан кодта, ахӕм мадзӕлттӕ ахсджиаг кӕй сты дыууӕ бӕстӕты хсӕн хӕларадон ахастытӕ фидар кӕнынӕн. С большой гордостью хочу заявить о том, что сегодня ЮГУ стал площадкой для презентации фундаментального труда нашего большого друга Гаккуева Руслана Григорьевича «Воспоминания Николая Александровича Бегаева», которые погрузят вас. Я уже был свидетелем вчера, мы были на презентации в Северной Осетии, в атмосферу прошлого века, во время, когда совершались большие тектонические сдвиги в геополитике, во время, которое частично предопределило, собственно говоря, и то, что происходит сегодня в мире. Уӕрӕсейы Федерацийы ӕххӕстбарджын минӕвар Марат Кулахметовы номӕй тымбыл фынджы архайджытӕн арфӕйы гӕххӕтт бакаст Уӕрӕсейы минӕварады уынаффӕгӕнӕг Денис Федоров. Осетинский дивизион ему было вручено это знамя, на тот момент высочайшая награда для военного подразделения. Конечно же, мы вспомним вклад воинов-осетин в Первую мировую войну, их подвиги в ходе Великой Отечественной войны и, конечно же, на полях специальной военной операции. Ӕхсӕнадӕмон змӕлд Иры Стыр Ныхасы хуссарирыстойнаг хайады сӕрдар Тыбылты Леонид банысан кодта фембӕлды ахсджиагдзинад. Уый ма ӕхсӕнадӕмон змӕлды координацион советы ӕмӕ йӕ уӕнгты номӕй гасцу ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ загъта мадзалы архайджытӕн. Банысан кодта, зӕгъгӕ, ныры дуджы дӕр ирӕттӕ ӕмӕ уӕрӕсейаг ӕмбӕстӕгтӕ фӕрстӕй-фӕрстӕм тох кӕнынц знаджы ныхмӕ. Многое было сказано, как осетинский народ и народы Российской Федерации дружат. И этому, конечно же, свидетельство беззаветного примера, с которым мы, конечно же, сталкиваемся непосредственно и сегодня тоже. Хуссар Ирыстоны парламенты сӕрдары фыццаг хӕдивӕг Бесаты Зита банысан кодта, ахсджиаг кӕй у истори бахъахъхъӕныныл бакусын. Тема очень интересная. Осетины в веках русской военной славы. Это значимая тема для нас, для Южной Осетии, в частности. Обозначу почему. Потому что на протяжении всех веков, наверное, исходя из того, того, что наши предки, аланы, были воинственные, везде проявляли свое мужество. Это национальный, наверное, код, характер, который сохранился в нас и до сих пор он проявляется. История переписывается, она искажается. Сегодня наша главная задача для всех – это сохранить и передать нашим потомкам ту правду, которая была. Комитет информации, сотрудники и я лично провели огромное количество времени в Государственном архивном управлении. И вот здесь у нас, они пока на хранении, это оригинальные извещения, похоронки времен Великой Отечественной войны. Здесь вот в двух папках это всего лишь извещение только Ленингорский район. И по этим похоронкам можно исследовать географию войны, где проходили бойцы. Мадзал арӕзт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны Россотрудничество минӕварады Уӕрӕсейы историон ӕхсӕнад ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕнад Знание-йы ӕххуысӕй. Тыбылты Эльвира, Коцты Аида, Остъаты Зауыр, Тадтаты Зӕринӕ информацион рауагъд абон. Эстетикон гимнастикӕйӕ нӕ республикӕйы командӕ Ир-Олимп равдыста хорз цӕттӕдзинад ӕмӕ иууыл тыхджындӕр командӕты хсӕн бацахста призон бынат. Уый тыххӕй журналисттӕн фехъусын кодта нӕ бӕстӕйы сгуыхт тренер Цыхуырбаты Зема. Пресс-конференцийы банысан ӕрцыд, тренертӕ райгонд кӕй сты сӕ хъомылгӕнинӕгты ӕнтыстджын архайдӕй ӕмӕ дарддӕр сӕхи кӕй цӕттӕ кӕндзысты радон ерыстӕм. Журналистты хсӕн уыд нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ дӕр. Пресс-конференцийы рӕстӕджы Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт тренер Цхуырбаты Зима йӕ хъомылгӕнинӕгтимӕ иумӕ лӕмбынӕг радзырдта журналисттӕн, ӕрӕджы сын цы стыр ӕнтыст уыд, уый фӕдыл. Хуссар Ирыстоны эстетикон гимнастикӕйы командӕ Ир-Олимп-ӕн уыд масштабон ерыстӕ, цыран хайад райстой Уӕрӕсейы 25 регионӕй 95 командӕйы. Цхуырбаты Зима банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг тыхстысты. Стӕй дзы бирӕ тыхджын командӕтӕ уыд, фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕйӕ нӕ командӕ гом областон турнир Оскар-ы 15 командӕйы хсӕн категори А-йы бацахстой фыццаг бынат. Сӕ уӕлахиз адих кодтой Кӕсӕг-Балхъары командӕимӕ. Ростов-на-Дону – это третий выезд в этом году у нас. Это были очень серьезные соревнования, и мы все отметили, что уровень подготовки гимнасток год от года растет и становится более интересным. И такой программы у всех очень сильные и хорошие программы. Было волнительно очень, честно говоря, выступать. Даже мне, как тренеру, было волнительно выступать на этих соревнованиях. Ну и, конечно, такой результат для нас всех был, даже, можно сказать, приятной неожиданностью и сюрпризом, потому что все равно как-то до конца я не уверена была, что мы будем на первом месте, тем более в категории А. Ир-Олимп-ы командӕ ма хайад райста ӕппӕтуӕрӕсеон ерыстӕ Оскар-ы, уыдон дӕр уагъд ӕрцыдысты Ростов-на-Донуйы. Ам дӕр тыхджындӕр командӕты хсӕн нӕ командӕ бацахста ӕхсӕзӕм бынат. Тренер Цхуырбаты Зимайы ӕххуысгӕнӕг ӕмӕ аивадон гимнастикӕйӕ спорты мастермӕ кандидат Кокойты Диана йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕ гимнастты раз цы хӕс ӕрӕвӕрдтой, уый сыххӕст кодтой. Райгонд сты се нтыстӕй, дарддӕр дӕр архайдзысты, цӕмӕй ноджы хуыздӕрдӕр бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕвдисой. Ну, девочки молодцы, они справились. Первый день, конечно, они чуть-чуть поволновались, но уже и в первый, и во второй день они собранно выступили. Они знали свою цель, что им надо хорошо выступить, собраться, и они справились. Гимнастты сӕхӕдӕг банысан кодтой, азӕй-азмӕ ахӕм масштабон ерысты хайад исгӕйӕ кӕй райсынц хорз фӕлтӕрддзинад. Эстетическая гимнастика привлекает меня своей воздушностью, движениями тела, грациозностью. В Ростове-на-Дону мы волновались, но мы справились. Ныридӕгӕн дӕр командӕ йӕхи цӕттӕ кӕны радон ерыстӕм, уыдон дӕр уагъд ӕрцӕудзысты республикӕйӕн ӕддейӕ. Афтӕмӕй спорты ацы хуыз нӕ республикӕйы размӕ цӕуы, фылдӕр кӕны, чи дзы архайы, уыдон нымӕц дӕр. Оттаты Алена, Бететы Али, Мӕрзойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Ӕмӕ уӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 29 марты нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 15, ӕхсӕвы 8 градусы. Ивгӕсӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр чысыл къӕвда, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 8 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕвы 6 градусы. Ленингоры районы дӕр ивгӕсӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 15, ӕхсӕвы 12 градусы. Ивгӕ цӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмуат бонӕй 15 ӕхсӕвы 11 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.